Haniizey laabaaro, mootar ji albarkanta kaŋ se i ga ne TTO, Tout Terrain Oil, nga no go ga toonandi araŋ do. Jiyo kaŋ se i ga ne TTO Oil, a si dullu ka, ni mootoro si butugu. Jiyo kaŋ se i ga ne Tout Terrain Oil wala TTO Oil, mootar ji albarkanta no kaŋ iri me-cino ga a go kwaara 26 ra iri wane Afirka laabey ra. Nangu kulu kaŋ a koy mo, ji jarey ga lamba no. Jiyo TTO Oil, araŋ wane Nizer laabu soojey, i ma du wangu jinay albarkanteyaŋ. Yaadin mo no farmo do haray, iri Nizer laabo ma du farmi jinay zaamaani waney. Wo-ne ga ti laabu koyo Bazoum Mohamed a wane Turki koyyaŋo. Fondo hinka wo-ne nga no a no gaabi, mate kaŋ cine tira Le Temps a na ci nd'a. L'Indépendant Plus, a ne a se yaadin nooya. Iri Nizer laabu soojey za hano, i g'i bay kaŋ wangaariyaŋ no. I ma du wangu jinay ga tonton, i ma ye ga gaabu ga tonton. Nga ti kaŋ Bazoum a tun takanas nga boŋ se ga koy kala Turki. Wo-ne mo nga ma koy ga di wangu jinay wo-ne, hala i hanney no, wala mo cumi-cumo no, wo kaŋ Nizer laabo a na komando te. Le Potentiel, a ne a hima koy ga di nga boŋ se walla. Zama ne no bora kulu di mate kaŋ cine wangu jinay sintinay kaŋ i day, miliyaarey nda miliyaarey. Wiiza wangu jinay laalayaŋ no kaŋ naŋ iri Nizer izey iboobo kulu koy ga jaŋ ngey fundey. Wo-din se no Bazoum ma koy nga boŋ se ga di, a koy binde a di wangu jinay kaŋ dumo ga te iri Nizer laabu se. Le Potentiel ne to borey kaŋ yaŋ ga furo madar-madar wo-ne ra, wangu jinay kandeyaŋ, i madar-madaro ban. La Roue de l'Histoire, a ne a to miliyar 200 wangu jinay kaŋ Bazoum a koy ga day no-din Turki laabu. A koy nga boŋ se, a di wo kaŋ dumo soojey ga ba, a na day. Yaadin mo no wangu jinay wo-ne manti kala droney beene hiyey kaŋ ga zuru ngey boŋ se, amma wo-ne gonda harsanyaŋ kaŋ ga ye ga kar koyne. Avion de combat, nga mo beene hiyaŋ no kaŋ ga wangu. Da mo boroyaŋ kaŋ i koy ga dondonandi beene-beene, beene hi zurandiyaŋ no kaŋ se i ga ne formation Hurkus, da mo hala ka sohõ char de combat yaŋ, wo-ne ga ti wangu jinay kaŋ Bazoum koy kande. Le Canard en Furie, a ne to, ne no iri Nizer laabu abada, da fuula kwaaray no, da kwaayi koyey no, nangu kulu kaŋ haray ni gana i ga ne iri Nizer laabu soojey wangu jinay no si i se. Bazoum tun a koy ga wangu jinay ceeci, amma haya si kaanu boroyaŋ se. Man yaŋ no borey kaŋ ga ba ngey ma laabu ka Bazoum ca cire wangu jinay ceeciyaŋ wane fondo ra? Ifo se borey i go ga hẽ ga ne wangu jinay si no, amma borey go no kaŋ hunkuna zaari ŋwa a mana kaanu i se Bazoum koyyaŋo kaŋ te Turki, i go ga di a siiriyaŋ. Le Monde Aujourd'hui, a ne ni di kaŋ na ka wo-din iri Nizer laabu wangu haraka wala sooje haraka a ga ba a siiri, a ga ba i ma tuguray daŋ a ra. Yaadin mo no borey kaŋ yaŋ go ga Bazoum tutay ga ne a ma fatta ga cabe kaŋ nga go ga ma kaani wala kaŋ a go ga te. A ne boro wo-ne wo, i si ga a daŋ fondo hanna ra. Zama wo-ne a si boori iri Nizer laabu soojey se. Yaadin mo no, vidéo kaŋ i go ga te borey wo, a ne i si ma gaayi. Le Monde Aujourd'hui no ci. Da Le Monde Aujourd'hui, a ne sohõ kaŋ Nizer laabu a du wangu jinay hannayaŋ, wangu jinay taci zaamaani wane yaŋ. Bazoum ga hima ga ka ga naanay daŋ nga nda soojey game ra. Zama jiiri 11 nda care game, i ne coup d'État taaci no i ba ga te ngey se. Yaadin mo no sooje boobo yaŋ, nga mo i beeri di kayna yaŋ boro wo-ne, i kond'ey ga jindaw kasu ra. Wo-ne mo hala ka sohõ boro kulu mana bay hala hayey wo kaŋ i go ga ci hala cumi yaŋ no wala taari yaŋ no. Nizer izey wo kay mana yadda ba folloŋ ga. Zama Nizer ize boobo yaŋ go no kaŋ go ga ne ni di hin wo-ne, coup d'État wo-ne kaŋ i ne go ga te wo manti kala sabiili kaŋ g'i no fondo boro yaŋ ga, kaŋ yaŋ ga nd'ey si koy care se, wala kaŋ yaŋ go g'i maray, wala kaŋ ga nd'ey fondey si care gana, da sooje no, da civil no. Wo-din ga kaŋ Le Monde Aujourd'hui a koy coup d'État wo-ne do haray kambo kaŋ i ne i ba ga te, caporal wo-ne kaŋ i wi, caporal chef Mansour, a ne boro wo-ne cimo do haray kambo no nga ga tammaha kay, i si ba borey ma bay mate kaŋ te. Zama kokor banda no ngey koy ga di kaŋ sooje wo-ne wo a wane haamayyaŋo kaŋ i te, nga nda coup d'État wo-ne kaŋ i ne i ba ga te, nga nda boro wo-ne, i kulu fondo follonka, zuray follonka ra no i go. De may yaŋ no na caporal chef wo-ne wo wi? May yaŋ no no fondo i ma koy ga di wala i ma koy ga wi? Da mo hala ka sohõ may yaŋ no na buuka sambu ga kand'a no-din buukey fuwo ra morgue? Tira Le Monde Aujourd'hui ne wo-ne wo kulu sanni yaŋ no kaŋ ga ba i m'i hanandi, iri Nizer izey ma ma cimo nda taaro. Le Courrier tira, a ne coup d'État wane sanni wo-ne manti kala iri na adamize jirbandiyaŋ day no. Zama ngey mana faham kulu caporal Mamman Mansour wane haamay haamay no kaŋ i koy ga te a se. Ba coup d'État no ngey si ba hala i koy ga boro haamay ya-cine ga wi. Wala laabaari yaŋ no ga a se kaŋ laabaari wo-ne i si ba i ma fatta ga to taray borey do, sanni fo mo no. Da mo ifo se i mana cabe wangu jinayey, i doona ga te, i ma wangu jinayey cabe kaŋ borey wo sambu ga ne ngey koy coup d'État te nd'a. Le Courrier no ci yaadin. Le Monde Aujourd'hui, politiko do haray kaŋ mo no a koy nangu kaŋ cine a ne Ladan Chana, a go ga jinde beeri no, nangu kaŋ politikiize jarey go ga mongu. A ne zama da ni koy guna Cissé yaŋ, Ibrahim Yakubu yaŋ, politikiize boobo yaŋ go no opposition boro yaŋ kaŋ si hino bande, kaŋ boro wo-ne ngey si bay nangu kulu kaŋ cine i gana sohõ. Tiriw, boro si ma kodob ba folloŋ yooje. Kala nga hinne Ladan kaŋ go ceeci nga ma fatta, ga, ga cumo tufa. Zama boro jarey haya si kaan, da fonda kaŋ i ba ngey ma gana, fondo wane ganayaŋ si kaan. Cumo i si hin ga ci, mata kaŋ cine Ladan Cana go fatta ga cumo ci nd'a. L'Indépendant Plus a ne wo Ladan Cana wala, nga nda Habibu Kadawre. A ne borey wo hinne no go fatta ga di, batu mo ne kaŋ opposition ba folloŋ si a ra ga di hala ngey ga hin ga nango daabu. Yaadin mo no borey fondo kulu kaŋ i du i ga fatta ga cumo ci, waani-waani zamani fondey boŋ kaŋ se i ga ne réseaux sociaux. L'Enquêteur tira, a ne to wallahi guna, kaŋ na ka wangu jinay wane kaŋ Bazum go ga koy ga day, wangu fo mo go tun ganda-ganda kaŋ nga si ba hala Bazum go ga fongu a. Kaŋ ga tamma kay, Bazum hima ga bare ga di wango din mo dabari kaŋ a ga te a se. Nga ga ti jinay caada kaŋ go ga te iri me cino ga, ŋwaaro caada kaŋ haya sinda ba me. A ne no ngey di Bazum a go beene hi ra, a go ga cabe kaŋ lalle a go ga te. Amma nga ga tamma kay, Nizer izey wane hẽeni bambata, a ma si koy ga dira nga na kaŋ ga ti haray wane wala ŋwaaray caada. L'Enquêteur tira no ci. Le Courrier tira, a ne day batu mo ne kaŋ iri bay kaŋ da sanni habu wane kaŋ bisa. Batu mo ne kaŋ boro yaŋ soobay ga sambu ga neera kaŋ a ka gar gomnati wane no, sanni wo no i na a boŋ dake neeya. Ngey koy ga ma zuuzey do haray kambo, kaŋ lalle gomnati wane fari no kaŋ ra boro yaŋ koy ga furu. A ga to danga ilo ngey boro 15 kaŋ boro 10 koy ga lotissement te a ra, danga i koy ga borne yaŋ daŋ a ra. Day i ne zuuzey do haray kambo, i na borne 10 ka, jardin yaŋ kaŋ boro yaŋ cina a ra, i na jardin 10 wo tuusu. Ba kaŋ da batu koy wane wo, hala ka sohõ a go ga batu, i ma hin nga no nga mundi tuusuyaŋ no kaŋ dédommagement. A ne mo hala ka sohõ tira Le Courrier kaŋ i na comité ka waani, ministeero kaŋ ga hawgay nda soojey ciina, zama i batu mo no ngey ga tamma kay, ay ma du ga sanno guna a ma boori. L'Enquêteur tira, a mana kande kala Karma mairie wane kabarandiyaŋ wane kaŋ a te laabiizey se. Zama a ne ne no i na fondo sambu, ciiti fondo 529, iri Nizer laabo ministre kaŋ ga hawgay nda arzaka ciina, nga mo serviso kaŋ ga hawgay nda jangaley DGI nooya. Décembre zaari 6 jiiri 2021, ciiti fondo wane wo sambu, nangu kaŋ cine i na jangal banayaŋ do ka noodin Karma. Wo-din ga kande Karma meero, a ne hunkuna banda care banda hay kulu kaŋ ti windi kaŋ ni ga day, batuma no ni ga day, wala tira no ni ga te batuma wane wo se windi tira, da windi tira zamani wana no, da iri dondon wana no, da windi tira barmay yaŋ no, wo kulu kaŋ no noodin ni ga te, Karma a wane service wane kaŋ ga hawgay nda jangaley do ni ga te. A ne service wane, za janvier hando jirbi 24, jiiri 2022, nga no a sintin nga goyey. Da mo hala ka sohõ, Karma meero no i ma toonandi do ka hay kulu kaŋ ti timbre wala vignette kaŋ i ga ba, a me a me, a go batuma wane ra kaŋ i ga jangaley no, kaŋ se i ga ne recette d'impôt Karma. Iri ma foy, nangu kaŋ zaaro ba no foy. Haniizey laabaaro, moteur ji albarkanta kaŋ se i ga ne TTO, Tout Terrain Oil, nga no go ga toonandi araŋ do. Jiyo kaŋ se i ga ne TTO Oil, a si dullu ka, ni moteero si botogo. Jiyo kaŋ se i ga ne Tout Terrain Oil wala TTO Oil, moteur ji albarkante no kaŋ iri me cino ga a go kwaara 26 ra iri wane Afirka laabey ra. Nangu kulu kaŋ a koy mo, ji jarey ga lamba no. Jiyo TTO Oil, araŋ wane moteerey ji.